asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 1 sa bulang ka Nobyembre 2025. Ini ang bareta alas 7 asin sa headlines sa itong darakulang mga bareta. Sa lado lokal, koordinasyong campaign sa mga katuwang nga siya para masiguro ang marikasa sin real time na pagantabay sa ondas sa ipinautob 24/7. DOHB call nag-abiso sa pinakusog na pre-departure inspection para sa ligtas asin iwas sa aberiya na biyangay ka mga barko ngunya na ondas. Bilang respeto sa mga nainot ng nagtalikod sa kinaban, ipinagirumdom sa mga paratubod na ipagpadagos ang pagpangadyi asin patawadon ang naging kasalan kan mga ini. Coast Guard District Bicol nakatutok sa pagsiguro kan kaligtasan ka mga pasahero ngunya na ondas. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos kumpiyansa na dakol na oportunidad ang madadara pauli sa pag-atindir sa APEC Summit. Presidente Marcos ipinaliwanag ang mga pakinabang kan APEC meeting sa Filipino community. Dating DPW's Undersecretary Roberto Bernardo operator sa flood control kickback scheme sa Bulacan sigon sa Independent Commission for Infrastructure. Senador Pampilo Lacson nagagadintabang kay retired Marine Colonel Ariel Quirobin para magbutwa si retired Technical Sergeant Orly Guteza. Sa ibang nasyon, Korea itinampok ang AI for Trade sa APEC Ministerial Meeting. Bantang sa lado ni Karawati Sports, rain or shine, Ilasta Painters, pinamarangkal ang Terra Firma Jeep sa nagapadagos na PBA Season 50 Philippine Cup. Yan ang headlines sa tayong mga bareta. Asinakuhan sa itong magiging tagapagbareta, Mardila Deng Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. 24/7 ang koordinasyon kan Philippine National Police sa mga katuwang na ahensya kang gobyerno. Tanganing masiguro ang marikasa sin real-time monitoring sa mga tinampong ngunya na tundas. Sa entrevista kan DCGB News kay Daragat Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, sayang sinabi na may mga nakataltag na mga personahes kang pulisya para magtaonin tabang, magsiguro kang kaayusan, asin ang marikas na pagresponde sa anuman na insidente. Tinawanin doon ni Azotea na importante ngunyan ang halawig na pasensya asin pagsabot lalo na sa tinampo dahilan sa piglalauman na pagruso kang tao sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga kampusanto. Ang pagkaprotesta, lalo na sa computer, diis lang pong konsiderasyon, diis lang pong pasensya. Dahil po maging mainit ang payo, lalo na po, sabayan pa po kita somewhere in Barangay Busay. Nagsabay pa man po, so medyo heavy traffic naman ka. So lalo na po hapon, sa trabaho man duman, kang tinampo, sabay man sa ulian kang tao, kaya po, diis lang pong pasensya sa tinampo, dahil po maging mainit. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpaluwas ng pagiramdam ang Department of Health Bicol para masiguro na ligtas sa siniwas aberiya ang biyaheng ngunya na ondas. Sa pigpaluwas na impormasyon kanahensya sa sendang Facebook page, pigabisuhan ang publiko na likayan ang pag-text o apod mantang nagmamaneho asin nagbabalyo sa tinampo. Dahil magmaneho na nakainom din alak, pirot o galion ang pagsulog din seatbelt, gumamit din helmet sa pagmaneho ni motorsiklo asin bisikleta. Dapat man nasiguruhon ang marahay na kondisyon kang bikulo asin sunodon ang lay trapiko. Siguruhon man ang pagtaon ng atensyon sa salud para makalikay sa anuman nakhelang sa obserbasyon kanunda. Baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Mientras tanto, pigpagirumdum sa gabos na paratubod na bilang paggalang sa mga nainot ng naghali sa kinaban, dapat ipagpadagos ang pagpangadyi asin patawadon sa mga naging kasalan. Sa programang Lakaw Magiras, taon ni Nobileo sa DCGB, sinabi ni Monsignor Crispin Bernarte na ang pagpangadyi sa mga gadaan bako sa nang nakakatabang sa sainda, kundi minatabang man sa gabos na nabubuhay sa kinaban. Tinawan ni Monsignor Bernarte na dapat masabutan ang solemnidad kang gabos na santos, iyo ang pagrumdum sa mga santo, canonized saints man o bako, siring kan mga namumutan na pamilya, bantang ang komemorasyon kang gabos na faithful departed, gibuhon na banal, asin day pagibuhon na katatakutan. Ang tamang pag-obserbar, iyo ang pagpangadyi o pagsanto rosaryo. Kung igwaman sana ning posibilidad magpasiring sa simbahan, pasiring kita duman. Ipamibi niya to sinda, asin pasiring ka sa sementeryo tanganing dalawon sinda. Girumdumun niya to na pinapaugmata sinda. Sindaan may fiesta, bako kita. Kaya iatang niya to ang gabos niya tong pwedeng iatang. Pamibi, mga marhay na pag-isip, kagibong marhay, burak, kandila, o ano paman na bagay na mapagirumdum kan sa tuyang pagmibid kan sa indang buhay na apresyado niya to kanyaong pasindadigdi sa ibabaw nindaga. Kaya pakabanalunta ang lugar, pakabanalon ang sementeryo na inaapuntang Campo Santo. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakatutok ang Coast Guard District Bicol sa pagsiguro kang kaligtasan ka mga pasayrong pauruli sa kanya-kanyang mga probinsya ngunya na undas sa paagikan pre-departure inspection ng PDI sa mga pantalan sa reyon. Padagos ang pinagigibong inspeksyon ka mga personalis kan Coast Guard para masiguro ang matrangkilo sa ligtas na biyahe ka mga barko bago magbiyahe. Pigiling mandigdi ang mga dokumentos kang barko, tamang numero ka mga pasahero, asin ang pagkakaigwa, din life jackets asin iba pang safety equipment. Pigiling man sa proseso kan PDI o pre-departure inspection, at marhay na pagbiyahe ka mga kargo, asin bagahe kan mga pasahero para malikayan ang aksidente sa kadagatan. Kadagdag natong baretang lokal, maging maingat asin alerto ngunya na undas. Inian na pagirumdom ni Daraga Police Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Soteya sa publiko, kasabay kan pag-obserbar kan Todos Los Santos asin aldaw ni mga kalag ngunya na taon. Sinabi ni COP Soteya na dapat iprioridad ang kaligtasan lalo na ang pagduman sa matawang lugar siring kang Campo Santo. Pigabisuhan man ang publiko na day magdaranin darakulang kantidad ning kwarta asin siguruhon na sarado ang harong bago magali. Dahil po pagbayaan ang po yung harong na nakaburo pa sa magsarabay-sabay mag-simenteryo sa may bantay. Case man po na talagang babayaan ang harong, edot po i-secure na nakalakpuang sa indong mga harong, i-shutdown po ang gabos na kuryente. So mga nagagamit po dyan si mga kahoy sa panggatong, usually po, dahil po pag babayaan ibang kalayo sa naanta. Si Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, Hepe Candaraga Municipal Police Station. Then tanto pinagmobilisar na kan lokal na gobyerno kan kamaligan sa indang mga personahes tanganing masiguro ang solemne matanos asin ligtas na pag-obserbar kanunda sa gabos na mga kampusanto kan munisipalidad. Sigong kamalig Mayor Kaloy Baldo, ibinugtak naman ang mga assistance hubs kan maniba-ibang ahensya arog kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Municipal Health Office, PNP, BFP asin iba pang kaibanan na mga barangay, tanod, barangay health workers, PSO, tanganing magserbing primerong dadalaganan kan publiko sa oras ni emerensya o ano pa man na pangaipuhan sa tahaw kan obserbasyon. Sa ibong lalawro, pinagbabawal ang pag-inom, pagpabakal, pagdaranin alak, siling man pagdaranin matatarom na bagay sa Campo Santo kang ginubatan albay.
Sa Executive Order number 61 series of 2025 ni Ginubatan Mayor Anong Hoko, madurar ang kasuguan sagod sa Nobyembre 2 bilang pagsiguro kang kaligtasan sa obserbasyon kanundas kunya na taon. Nakipagtabangan man ang gobyerno lokal sa mga opisyal kang barangay asin barangay peacekeeping action teams para tulos na madakopan si Isayman na mabayular sa kasuguan. Sinabi ng Hoko na katuyuhan kay ni na mamantinir ang katrangkilohan, kaayusan asin kaligtasan kang gabos na mabisita sa mga kampusan to. Kasarupang baretang lokal, mataryumpong nilansar kan Department of Agriculture, kaibanan ang lokal na gobyerno kan Sorsogon, ang soft opening kan kadiwa ng Pangulo sa Sorsogon City kan nagaging aldaw. Ibinida sa aktibidad ang 15 asosasyon ni mga paraoma asin sa indang mga produkto sa syudad. Sigon kay Mayor Maria Esther F. Hamor, uminabot sa sobra 59,000 pesos ang kabilugan na income ka mga paraoma sa nasabing aldaw. Ang kadiwa ng Pangulo sa lugar, gigibon kada kinsena sa singkatapusan kan bulan. Mga tugang, primerong parte po yan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Kunyan sa bareta niya to sa lado nasyonal. Kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may translate sa tunay na mga oportunidad ang mga mapag-urunan asin mapagkasunduan sa Pigibong Asia-Pacific Economic o APEC Summit sa South Korea. Sa iyang mensahe, pinaabot ni Presidente Bongbong Marcos ang pagresibi sa iya ni South Korean President Lee Jae-myung kay banan ang sa iyang delegasyon. Bako sa nang papakinabangan kang kada Pilipino ang mga oportunidad na makukuha sa APEC Summit, kundi papakinabangan man nini kan riyon sa Asia. Sa primerong aldaw kan summit na kaibanan ng presidente sa dialogo kan APEC leaders sa mga miyembro kan APEC Business Advisory Council o ABAC na pagkakonsiderar na private sector arm kan APEC asin nagsiserving advisory body sa economic leaders sa siniba pang opisyal na may kinaraman sa mga isyong manungod sa pagnenegosyo, tinukar sa pagtiripon ang maniba-ibang isyu sa negosyo asin ekonomiya asin nahali digdi magibo ni mga rekomendasyon base man sa mga standards sa pag-uswag. Mas dakol na oportunidad, mas dakol na trabaho, asin mas madali ang paglaog ka negosyo. Inian paliwanag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Filipino community sa bentahe kan sa iyang pag-atendir sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC meeting sa Busan, South Korea. Sa iyang pagtaram sa Filipino community sa Busan sa pag-abot kay ni sa South Korea, sinabi kan Presidente na tutukaron sa APEC meeting ang mga paagi tanganing mapakusog ang ekonomiya, maparikas ang komersyon, asin pagsulong kan mga serbisyo asin masigurong makikinabang ang small and medium enterprises sa pagrambong. Sinabi ni PBBM na importante man ang edukasyon asin balyuhan ning kakayahan asin dakol na mga hobines ang makikinabang sa mga negosyo asin scholarship opportunities partikular na sa digital, science asin teknolohiya. Sa apat na aldaw na APEC meeting, sinabi kan Presidente na isusulong kainian mga inisyatiba na may direktang epekto sa pang-urualdaw na buhay kan mga Pilipino, pagsuporta sa micro, small and medium enterprises o MSME, seguridad sa pagkaon asin enerhiya asin makakrear nin mga trabaho para sa mga obrero sa abroad asin sa Pilipinas. Sigun pa sa iya na nakikipaghurunay ni sa mga darakulang negosyante asin government partners para isulong ang dakulang investment sa industriya sa Pilipinas arog kan teknolohiya, agrikultura asin renewable energy. Si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, ang central operator na nagkukonektar sa mga engineer, kontratista kasi nagkaperang legislador na pigsasabing nakinabang sa bilyon-bilyon na alokasyon para sa mga flood control projects sa laog ni napatang taon. Sigon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI interim report na ipinadala sa Ombudsman, si Bernardo ang tagapagpaikot kan bilog na kickback network, lalo na ang sa iyang sariling probinsya sa Bulacan, ang binansaga na sentro kan multi-billion pesos na ghost flood control projects. Central operator ang pigsasabing nagkokonektar sa pagultanan ka mga engineer, kontraktor asin mga listador na sina Senador Joel Villanueva, Jingo Estrada asin dating Senador Bong Revilla na pigsasabing nakinabang sa bilyon-bilyon pesos na alokasyon para sa flood control. Nadiskubre kan ICI na nagdemand ang mga listador asin si Bernardo nin fixed SOP hali sa mga kontratista o district engineer katrogis kan
pagbusol sa proyekto sa national budget sa congressional deliberations. Ordinaryo nang nasa 20 hanggang 30% kang kabilugan na pondo kang proyekto ang SOP. Kapag nailista ang sinapunduhan na ang parte kang pondo, pigbabalik bilang kickback direkta sa sainda o pigpapaagi sa mga emisaryo. Sigon sa ICI, 10% kang kickback ang pigtatao sa pag-aprobar ka National Expenditure Program, asing kadagdagan na 15% naman sa pagpasar kan General Appropriations Act o GAA, kaya uminabot sa kabilugan na 25% ang napapaduman sa proponent. Kung ang proyekto direktang isinabay sa GAA, ang bilog na 25%, iyon ang pigtatao tulo sa pagpuunpasa na. Ordinaryong piga-advance ka mga kontratista ang kantidad na ini para masiguro ang panggana sa kontrata. Sa madaling sabi, nagupuan ang korupsyon sa punto pasanakan pag-budget, bako sa bidding asin sa mga proyekto, pigpipili ba kung base sa kalidad o pangangaipok ang publiko, kundi kung si isa ay may kakayahan na magbayad para maisabay ini sa budget na yuman ang dahilan kung natadakol na proyekto sa Bulacan ang naging ghost o substandard. Temporary Ping Lacson ang nagrani kay retired Marine Colonel Air o Ariel Kerubin para tabangan ining hanapon ang kapwa kaning dating soldados na si retired Technical Sergeant Orly Guteza. Ang bagay na ini ang sinabi ni Kerubin kasunod kan pagkawara ning komunikasyon ni kay Guteza matapos sa iyang testimonya sa Senado may kinaaraman sa mga kickback sa flood control projects na kinaimbeltuhan ni na later Representative Martin Romualdez as in dating Ako Bicol Party List Representative Saldico. Ipinahayag man ni Kerubin na pigsusuportaran niya ka ito si Guteza dahil sa isog kaining magbulgar na impormasyon. Alagad mo niya nahaadit siya sa pagkawara kaining matapos magtestigo. Piglinaw man ni Kerubin na wara siyang direktang kinaaraman sa paghampang ni Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee. Mientras tanto, isinulong ni House Deputy Minority Leader as in Mamamayang Liberal o ML Party List Representative Leila de Lima ang sarang propestong may kamautan na pakusugon ang kakayahan kan Philippine Coast Guard o PCG sa tao kan tensyon sa West Philippine Sea o WPS. Gusto ni de Lima na salidan ang Philippine Coast Guard Law of 2009 o Republic Act 9993 kan sa iyang propestong lakdang na Revised Philippine Coast Guard o House Bill 5131. Si Aram Cambil babago ng organizational structure kan PCG as makiarning tulong core functional commands kay ni ini yung Maritime Safety Services Command, Marine Environmental Protection Command as in Maritime Security Law Enforcement Command. Dudugangan man ang personnel capacity kan Philippine Coast Guard as in isusunod ang sweldo kan mga tauhan kay ni sa katumbas kan mga ranggo kay ni sa Armed Forces of the Philippines as in Philippine National Police o PNP. Ang Philippine Coast Guard pigsusugo man na magbilog nin sarong comprehensive development plan para sa pagbakal ng mga lunadang pandagat, pang-aire communication system as in maritime monitoring facilities, sharing man financing mechanism para sa implementasyon kay ni. Tinawan ni Donnie de Lima na oral daw na ampang sa peligro ang lado kan PCG sa pagbantay sa satuyang teritoryo as in yamang dagat sa pagatunin tabang as in pagprotehir sa mga parasira pon sa pambubuli as in pangharas kan mga dayuhan na nangangamkam kan satuyang teritoryo as in sa pagresponde sa panahon ning kalamidad. Obligasyon kan Estado sigung kay de Lima na protehiran as in isulong man ang interes kan Philippine Coast Guard. Sumitir nin propesto si House Deputy Minority Leader as in Quezon City Representative Jesus Manuel Suntay tanganing makapagpatindog nin mga waste to energy facilities sa nasyon na makakatabang sa solusyon sa issue nin basura as in makakabawas sa dependence ka nasyon sa imported na petrolyo. Sigun kay Suntayan sa iyang propestong Sustainable Waste Management and Energy Recovery Act of 2025 o House Bill 5714, iyon makakatuwang kan Ecological Solid Waste Management Act of 2000 o Republic Act 9003. Sigon sa kongresista sa ilalim kan House Bill 5714 na itutugutan ang mass burn incineration kung saan ang clean conversion technology sana arog kan gasification as in anaerobic o digestion and waste to electricity facility dapat man may kataning na material recovery facility as in matanos na segregation system. Dagdag pa ni Suntay na residual waste sana ang tutugutan kung saan kung dahil tao mag-segregate as in recycle daima pasar. Sa bareta nga to sa ibang nasyon,
Nagtiripon sa Gyeongju ang mga representantes kan nasyon sa 21 Asia Pacific Economic Cooperation o APEC tanganing aprobaran ng kooperasyong pangreyon asin pakusugon ang inobasyon asin konektibidad. Binuksan ng Minister Yo Han-ku kang Korea ang pagtiripon sa paagi kang paggiras kan istorya nin pag-angat kan ekonomiya kang Korea halis sa pagtios pasiring sa pagiging global trading powerhouse. Tinawan niya doon na ang bukas na komersyo iyo ang labe sa paggampang sa mga agyat kan modernong panahon. Rekonosido man kan ministro ang gabat kan papel kan APEC sa pangkinaba na ekonomiya lalo na sa tahaw kan pagbabago sa teknolohiya asin demografiya. Piglansan ni Yu ang mga inisyatibong AI for trade asin ang AI for supply chains tanganing isulong ang digital trade asin AI cooperation. Ang pagtiripo nagserbing ultimong ministerial level na aktibidad kan APEC host year kan Korea bago ang APEC Economic Leaders Meeting kan Oktubre 31 sa Nobyembre 1, 2025. Sports. Day pinalusot kan Rain or Shine Elasto Painters ang Terra Firma Jeep sa score na 106-91 sa nagpapadagos na PBA Season 50th Philippine Cup. Nabukod pa kan Jeep ang 17 puntos na bentahe kan Painters 22 run asin nakuha pa ang advantage 75-72 sa third quarter. Sagkod na maipatas ni Santi Santillan ang score sa iyang 3 points asin padagos ang pag-arangkada sa last quarter. Inumaw ni Rain or Shine head coach Yang Giao ang naging 3-point shots ni Santillan. Nagrehistro ng 96 puntos, 5 rebounds si Santillan, mantang igwang 12 puntos si Kit Datu para sa Rain or Shine. Niyantang sa padagos wanan pamamayagpag kan Magnolia Hotshots Templados matapos na malusutan ang Phoenix sa score na 83-80 sa laban nila sa PBA Season 50th Philippine Cup. Nigwa ng 4 na gana sin sarong daog ang Magnolia kapareho kan NLEX, TNT asin Rain or Shine sa standing. Para po sa kamugtat ng katuyang panahon, nasa linya man ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center, si Miss Alexis Ruiz-Vivar. Miss Alexis, please come in. Para sa ating latest forecast ngayong araw, sa 1 ng Nobyembre, araw ng Sabado, ang ITCZ or ang Intertropical Convergence Zone ang patuloy na nakakaapekto dito sa atin sa Bicol Region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagud sa mapanganurong kalangitan na igwa lamang mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian digdi sa Kabikulan. Sa ngunyan, ang tigbabantayan tang low pressure area as of 2 a.m. Kasubago ay na-develop na into a tropical depression. At sa ngayon wala pa itong local name, no? Since wala pa ito sa loob ng ating area of responsibility. Pero yun nga po, alam naman natin natatawagin itong si Tino once pumasok ito ng ating PAR. Nag-issue na rin po ng Tropical Cyclone Advisory since nasa labas pa ito ng ating PAR. At huling nahiling itong tropical depression sa layong 1,430 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, itong tropical depression ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ang present movement nitong tropical depression ay westward sa bilis na 15 kilometers per hour. Sa track and intensity forecast, nakikita natin na generally westward ang magiging kilos nito patungong Eastern Visayas or Northern Mindanao. Pero yun nga po, since malayo pa ito ay medyo dakula pa ang uncertainty. Bali, yun po sa ating forecast. Ini po si Alexis Ruiz-Vivar ng Pag-asa Legazpi ang nagpaparita. Thank you very much, Miss Alexis. Makatugang yun na po ang kabilugang sa tuyang Bareta alas 7.
Mga baretang tinipol sa kinalap sa DCGB News based na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatuwang niya to sa pagsurot ka ng mga bareta, Jenny Macho Villarana, si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasabay natin dyan si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Siyempre katuwang taman ang Mega Force Patrol. Hello kay Homer Realista Lola, nakantabay sa DCGB News Online Facebook page. Rosemary Mulyasgo, sa ringman si Bing Ben Boris, good morning. Asin kay partner King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruhan. Asin man si Gerald Aranya sa LA Drive, Dugon, Legazpi City. Asin sa kabos pong naka-tune in sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live App. Si ringman sa mga nasa mga radyo sets ninda, sa nakatune in sa 729 kHz sa AM band, sharing man sa 106.9 WGB FM sa Tabaco City. Maraming salamat sa tiwala. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ingat po. All Saints Day ngunyan, special non-working holiday. No work, no pay. Thank you and God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, Radio Clinica with VP Henry Maceda. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na.